Sisimiuniit tusagassat takusassallu isiginnaarluarina. Nunatsinni arnani aquuteralannut mekanikeri siulleq maajimi allagartartaarpoq. Lilian Aronsen allagartartaaqqammersoq suliffianut pulaarparput. Mekanikeringorlaaq qamuteralaap motorissaanik suliassaqarpoq. Qulitseqarpunga, snescooterit marluk motorit. Aappaa kivinikoq, aappaa motoria ingerlanerluttoq. Taava sammisassarivara motori taakku marluk ataasinngorlugit. Nunatsinni arnani siullerpaajulluni marinmekanikeritut, tassa aquuteralannik mekanikeritut, maajip 19-ianni allagartartaarpoq. Allagartartaarpunga inuuissuarama 25-liigama. Mekanikerit malitassaqartuaannarput. Sirius Greenlandimi ukiuni sisamani marinmekanikeritut, tassa aquuteralannut mekanikeritut ilinniartuuvoq. Sulisitsisuatalu maanna allagartaqalermat tanngissimaarutigaa. Altså, Lilian er den tredje marinemekaniker, som bliver udlært hos os. Lilianni marinemekanikeri pingajoraat maani ilinniartuutigisimasarput. Soorunami tulluusimaarpunga. Aamma tulluusimaarutigaara suliassaqarfimmi ilinniarsimasumik tunniusseqataasinnaagatta. Isumaqarpunga sulisitsisutut inuusuttunik qeersimaartunik ilinniartuuteqarnissamut pisussaaffeqartugut. Siriusimi Liliane. Lilian Aronsenip qamuteralaat, aquuteralaat ATV-llu motoriinik suliaqarsinnaavoq. Suliffimminili siammasissumik suliassaqarnini nuannaraa. Nuannequtigivaa assigiinngitsunik suliaqarsinnaagatta ullullu allaajuaannarlutik. Tassami motorilerinerinnarmik suliaqartanngilaq. Turistilerineq. Snescooterinik angalaarluni pinngortitami. Taavalu aamma taakani nunaqarfilerisarpugut, matrosiusarpunga. Taava aamma allaffimmiittarpunga ikiortaallunga pisiniartitsillunga kinguaartissanik pissutileqataallunga. Suliaminullu tunniusimasuuvoq peqqissaartoq. Hun er meget omhyggelig med sine ting. Nogle gange tager det lidt lang tid. Suliaminut iluasaartuuvoq, ilaatigut sivisulaamik suliaqarsinnaasarpoq, kisianni aallarterlaajugami tamanna ajunngilaq. Suliaqaraangamimi iluasaarlugit naammasserusuttarpai. Qamuteralannik soqutigisaqarami mekanikerinngornissaq soqutigisarisimavaa. Aallaqqaammut snescooterit nuannarilernikuuakka. Soorlu aamma snescooterilluni nuannernermut. Tassanngaanniillu soqutigisarinnikuuara. Taava Sermitsiami allaaserinikuuaat bådmotoritut ilinniarnikkunik amigaatillit. Taava tassanngaanniit qinnuteqarnikuuvoq. Nunatsinni arnani aquuteralannut mekanikeritut siullerpaajugami tulluusimaaqaaq. Ilinniakkamillu aallartitsiniaraanni assassullaqqiissuusariaqarpoq soqutiginnittuullunilu. Tunniusimalluarnissaq suliap soqutiginissai. Soorunami aamma atuagarsorneq. Atuagarsornertaa imartoorujussuuvoq atuarfimmi. Taamalu malinnaalluarnissaq. Oqaatsitigut arlaatigut piumasaqaatitaqarpa? Ja, atuarneq kalaallisut ingerlasarpoq, kisianni atuakkat tuluttullu qallunaatullu ingerlapput. Nunatsinni innarluutillit siullermeerutaasumik naapeqatigisinneqarput, peqataasullu naapeqatigisinneqarnertik iluarisimaarpaat. Siullermeeraluartoq imaqarluarpoq una isumasioqatigiitsitsineq innarluutilinnut nappaatilinnullu. Assut ajunngitsorujussuarmik aaqqissuussisimapput. Nukannguaq Davidsen peqqissuujuaannarsimagaluarluni innarluuteqalersimavoq, nunatsinnilu siullermeerutaasumik innarluutillit naapisinneqarneranni peqataavoq. Peqqilluinnarnikuuvunga aamma timersornikorujuuvunga. Kisianni taamanna nappaateqalernera aallartippoq 2010-mi, taavalu 2012-imi suleqqusaajunnaarlunga, tassa nappaatima annernarsiartuinnarnera pissutigalugu. Tassa nukikkut ujalukkullu naggussakkullu anniaannavittuunga uanga iterninni sinernissamut tungaanut. Taamaammat Ullut atortakkat imaannaannik ajorput, oqimaattaqaat aammalu kiserliornartaqaluni. Sara Katrine Sørensen ajoquserujussuarnermi kingorna innarluuteqalersimasuuvoq, naapeqatigiissinneqarnertillu iluarisimaarpaa nukittuallaatigineqarpaami. Tarnikkut timikkullu taavalu aatsaat naakaarsaarnerput pikani nuanneq. Tamarmik taava ukua nunaqarfimminngaanneersut aamma pissarsiaqarami aamma. Tamarmik. Tatigisaq. Tatiginninneq, aa. Uani siunertaraarput innarluutillit, innarluutaat toqqammaviginngilarput, kisianni imaappoq inuit ukua peqataasut ataasiakkaarlutik imminnut qiviarsinnaanissaat timitarnilu qulequtaraarput. Taava tassani pingaartissimavarput peqataasut imminnut qiviarlutik timimi eqqarsaartaatsimi taavalu misigissusilerineq tassani pineqarpoq. Tassanilu aallaaviussaaq immineq qanorlu alloriaqqissinnaaneq. Suunuku illit ulluinnarni pisariaqartittaritit atorfissaqartillugit? Tassa oqaloqatigiinneq pingaarnerpaajugami. Ulluinnarni oqaloqatissaaleqineq aqqusaartarakku? Naa. Pingaartippaa taamaanneqarnissaa innarluutillit. Aanaartoornerup kingorna innarluuteqalersimasut imaluunniit sulinerup nalaani akornusernermikkut innarluuteqalersimasut aammalu tappiitsut, isigiarsuttut, tusilartut, tutsarluttullu naapeqatigiinnermi peqataapput, pingaartinneqarsimavorlu sammitinneqartunut isummersorsinnaassasut. Taavalu uani aamma pingaartissimavarput peqataasut namminneerlutik pisussinnaanissaat. Maluginiutitillu najoqqutaralugit. Ulluni sisamani naapeqatigiinnerminni innarluutillit atugaannut tunngasunik isumasioqatigiissinneqarnermik saniatigut Soorlu masarsummut pilerpat imaluunniit arlaannik apulerpat aatsaat. Assigiinngitsutigut misileraatinneqartarput. Uani pingaartipparput ukua maani naapisitagut sakkussanik tuniornissaat maani. Taakkulu sakkussat tuniorakkagut namminneerlutik angerlarunik atorluarsinnaammatigut ulluinnarni. Naapitaminnik imaluunniit imminermi suliariniarnemminni sakkussaalluarput. Neriuutigaarput aamma taamatut atorluarumaaraat. Tamatta ataqatigiinnerulerluta imaattoq tappiikkaneerrattarput. Uani ilisarititseqqippoq, paasitseqqippoq, aammalu nutaanik sakkorisinnaasannik aamma pissarsissuarlugu. Pissarsisaqarluarneqaaq nukittuallarneqaaq aamma. Isumasioqatigiinnitsinni taanna uniffigisarsimasaq, amigaatigisarsimasaq assorujuk takutippaa qanoq iliorutta alloriaqqissinnaaneq tullinnguuttut alloriarfigisinnaassallutik. Isumaqarpunga timikkut tarnikkullu pissarsisaqarfigissagaat tamarmik peqataanikkut pikani. Ilisarisimalikkat ilapput. Suu. Ulluinnarni innarluuteqalerneq imaannaanngitsuuvoq inummut oqimaannartorujussuusarlunilu ullut ilaanni artornarsinnaasarluni. Taamaammat oqaloqateqarluartarnissaq aamma pingaaruteqartut ilagilluinnarpaat. Tassami kisinngorukkaangatta illit teqeqquanut morsukkaluttuinnartarpugut ajoraluartumillu niaqatigiinnut ilaasinnaanerput killilertarluni. Tappiitsut isigiarsuttullu ukiuni siuliini naapisinneqartarsimapput, maannakkulli allatigut innarluuteqartut ilaatinneqarput. Meeqqat ulluanni Sisimiuni meeqqat uummataasiaminnik saqqummersitsisut alakkarpagut, aamma aaqqissuussinerit allat malinnaavigaagut. Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqanut ullorititaat 1954-imi aallarnerneqartoq nalliuttorsiutigalugu Sisimiuni meeraateqarfinneersut uummataasiaminnik saqqummersitsipput. Sisimiormiuaqqat 1278-iusut ilaat Inunnguaq Sørensen Kreutzmann aamma uummataasiaminik takutitsivoq. Qassinik ukioqarpit? Tallimat. Illit naamik uummataasaliat? Imaattoriarlugu taava. Ullumikkut meeqqat ulluanni meeqqanukaravit suna takuiuk? Pinnersaasimappat? Suu. Soqarpa? Uummataasat. Ulloriat. Takullugit qanoq ippa? Ajo. Nakuusami meeqqat isummersorfianni ilaasortat ullormut atatillugu meeqqat eqqaamaneqarnissaat angujumallugu nalunaaruteqarput. Meeqqat ulluat pisarneq malillugu ulloritinneqartarpoq. Tassani meeqqat ullorsiortittarlutigit, kisianni aamma ulloq taanna meeqqat ilaat ullorsiortinneqarpiartanngitsut isiginiarnissaannut periarfissaqarpugut. Ullumi malunnartitsiffigineqanngitsut ullunilu allani. Anne Mette Moorgaard, Nakuusami suleqataasoq, tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Sisimiuni meeraateqarfinni sulisut Lions Club suleqatigalugu uummataasanik saqqummersitsinissamik aaqqissuussipput. Tassa meeqqat Nakuusap innersuutaa uummatit meeqqat illoqarfikkaarlugit, illoqarfimmut atatillugu uummatit meeqqat tamaasa uummateeranngualiullugit taava nivinngarlugit. Nakuusaminngaanniit taamatut kaammattuaq qanoq igivisiuk? Alutoralugu nuannaralugulu taama periaratsigu, taama tigulluarlugu piviusunngortinnissaa suliniutigisimavarput. Niklas. Niklas. Qassinik ukioqarpit? Tallimat. Sulioravit? Uummataasoq. Nammineq allappiuk? Taava massakkut Taseralik eqqaaniippusi, meerarpassuullusi. Qanoq ippa? Inunnguaq. Aamma illit uummataassuliorvit? Aap. Sumut illittuppiuk? Suna atussavarput? Nigeriarannguaq. Aa, atortigu. Nipituumik. Nipituumik erinarsussaagut. Ataaseq, marluk, pingasut. Nigeriarannguaq. Illuliaqarpoq. Nagguaatsoq aggerpoq. Nigeriarannguaq. Aliatsagaarpoq. Nagguaatsoq aggerpoq. Nigeriarannguaq. Nuannatsagaarpoq. Assanilu qattarpaat. Pisseqattarpunilu. Aamma suna atorusuppisiuk? Pitsaaliuinermik sullissisut nipilersornermillu ilinniarfimmi perorsaasunngorniat ilaqutariinnut sullissivimmi aaqqissuussaqarput ornigarneqarluartumik. Qujanartumik perorsaasunngorniat ikiortisigisimavagut, taakkua ikiorpaatigut uagullu suleqatigiit taakkuulluta sammisaqartitsivugut massakkut. Perorsaasunngorniat Serravik peqatigalugu meeqqat erinarsuutaanni nipilersorlutillu erinarsorput immaqa massakkut ingerlappaat. Taavalu aamma kiinani qalipaatitsipput. Taavalu uagut aamma pullattakkanik qaartitseriaaneq unammi præmiertali ingerlapparput. Taavalu pississaarutit sitartaanerit. Taavalu aamma puummi ikillutit unammiuaarput, tamarmik præmiersaqarput. Sammisassaqartitsinerit saniatigut aamma tamulugassanik sassaalliuteqarput. Taavalu nerisassat, pølsit, meeqqanut sassaalliutigivagut inersimasunut, raajat imaattullu assagiarsuillu. Taavalu aamma meeqqanut aamma ballonit naatitallu. Pujortarunnaarsinnarluni sapaatip akunneqartitsineq cigarettimut nalinginnaasumut tunngatinneqaannanngilaq. Ikiaroornartummi nunatsinni atugaqisup ajoqutai ilanngullugit paasisitsiniutigineqarput. Taavalu qimannermik iuuneqarluni. Pisarsimasut kingumut qiviarlugit arnap inuusuttup oqaluttuarigamigit inuttaanut oqitsuinnaanngilaq. Kigusinaarluni aatsaat paasigamiuk. Aapparisimasami ikiaroornartumik atuisarnerani misigisarsimasani oqaluttuarimmagit tusarnaartunit malittareqqissaarneqarpoq. Oqaluttuarimi imaannaanngitsunik ilaqarput. Sapaatip akunnera 22 Pinaveersaartitsiniarnermut akunneritillugu pujortarnaveersaarnissamut akunneritinneqartartoq aaqqissuussinerni arlalinni malunnartinneqarmat inuusuttut ilinniartut ikiaroornartup atugaasarnerani sunniutaasartut pillugit Taseralimmi saqqummiivigineqarput. Paasititsiniaanikkummi innuttaasut amerlasuut angorusunneqarput. Akunneq 22-mut atatillugu pujortarnnginnissaq tassani aamma ikiaroornartoq pineqarpoq. Taavalu aamma Qeqqata Kommuniani ataatsimoorussami Maniitsumi ukiut marluk massakkut ingerlanneqareerpoq ikiaroornartoq naaggaarpara suliniullu maanga angallanneqarluni. Saqqummiisunut ilaapput pinaveersaartitsinermik suliaqartut peqqinnissaqarfimmiut. Naartusoq ikiaroornartumik atuisuusimappat tamanna naartuanut qanoq sunniuteqartarnersoq pillugu paasissutissiisut. Malunnartarput ikiaroorusuleraangamik. Pineqaatissinneqarsimasunillu sullissisut. Ersaruttorujussuarnik massakkut saqqummiinera uanga aamma iluarivara. Oqaaseqartunut ilaavoq peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain. Oqaatigaalu ikiaroornartup inuiaqatigiinni ajornartorsiutaanera ataatsimoorluta akiorniassarigipput. Tassa siullermik isumaqarpunga ajornartorsiut tamatta nassuerutigisariaqarput ajornartorsiuteqarpugut nunatsinni uani annertoorujussuarmik. Taavalu aamma ikioqatigiilluta tamatta ataatsimut kivitseqatigiittariaqarpugut tamatta immikkut qanoq iliuuseqarsinnaagatta inuttut ataasiakkaarluta immaqa qatannguteqarpugut immaqa ilaqutaqarpugut tapersersugassamik katsorsartinnissaanut atuiunnaarnissaanut taamaalilluta siammariartorsinnaagatsigu, iliuuseqarnerput ataasiakkaarluta. Ikiaroornartumik atuiunnaarniarlutik katsorsartittartut amerliartuinnarmata peqqissutsimut naalakkersuisup neriuutigineqarpaa katsorsarneqarnissamik pisariaqartitsineq ammasumik pissuseqarfigineqarnerulissasoq. Akuersaarpallaarneq inuiaqatigiit akornanni taanna ersarinnermik. Akuersaarneqaraangamik sumi tamaani ingerlanneqartoq, annerusumillu, uparuarneqassanani. Taamaammat, pitsaasuunnginnera taassuma isumaqarpunga, tamatta iliuuseqarfigisariaqaripput. Iliuuseqarnissarlumi pisariaqarluinnalersimavoq ikiaroornartup atugaasarnera meeqqanut malunniuteqalersimammat. Atuarfiup pisortaa oqarneratuut ikiaroornartut illoqarfitsinni annikilligaangat, annertusigaangat ngallu meeqqanut sunniuteqartartoq taanna tusarlugu tupinnalaartorujussuuvoq. Ikiaroornartumik pisiassaqartuartillugu atuisoqartuassasoq qularnanngilaq peqqissutsimullu naalakkersuisup oqaatigaa politiit pinaveersaartitsiniarlutik suliniuteqartuarmata. Qanimut suleqatigisarpagut aamma iliuusissanik assigiinngitsunik soorlu politiit namminneq oqartarlutik namminneq ukua pilersuisuusut tunuaniittut taakkua soqutiginerusarlugit nukinnillu atuiffigalugit taakkununnga atuinngikkunik, mikisunut taasartakkaminnik, piffissaq atorunikku ila peersikkunikkut aqaguani allamik taarseriissammat. Taamaammat tunuaniittut taakkua, tigusarerusuttaraat taanna, taamatut oqaatigisarpaat. Akuersaaginnartuunnginnissarpulli naalakkersuisup pingaaruteqarsoraa. Atuisoqanngippat aamma tuniniagassaaruttoqartussaammat taamaammat inuusuttunut massakkut samminninni iluatinnartorujussuuvoq inuusuttunut paasittariaqarpagut inuusuttuaqqanillu atuilinnginnissaanik kaammattorlugit taamaalilluni taava, atornerukkuni atuisussaqanngippat soorunami aamma tuniniagassaarutissarput. Paasititsiniaanerilli imatut ittut avataatigut ataavartumik paasititsiniaanerit ingerlajuarnissaat naalakkersuisup kaammattuutigaa. Angajoqqaat kaammattorusuttorujussuuakka paasititsiniaanermi aamma peqataaqqullugit. Angajoqqaat isumaat aamma meeqqanut isumalerujussuummata aamma paasisariaqarparput atuisut angajoqqaat akuersaaruni meeqqat aamma akuersaalissammassuk taamaammat eqqarsarluaqqeqqissaartariaqarpoq kingulipiloqarsinnaammat annertoorujussuarmik. Neriuppunga maaniittut, una akunneq nuna tamakkerlugu ilinniartut meeqqat ilaqutariit innuttaaqatigut tamaviisa pissarsiaqarsinnaassasut paasissutissanik ulikkaarmat. Angerlarsimaffimmi ikiaroornartumik atuiffiusumi inuuneq oqitsuinnaanngitsoq Taseralimmi saqqummiisoq Christine oqarpoq. Christinep meeraallunili nalujunnaarsimavaa ikiaroornartut ilaqutariinnut sequtserutaasartoq aappariillu inooqatigiinnerannut ajoqutaasartoq. Ajoqutaassusialu nammineq aappaqalerami misigigamiuk killiliisimavoq. Paasigakku ikiaroornartumik atuisuusoq. Taava piumaffigisimavara uanga taamaattumik inooqateqarusunnanga atuisuusoq. Inooqatigiinnermi ikiaroornartumik atuerusuttoqaleraangat Kristinamut toqqissisimajunnaartitsisarsimavoq. Ikiaroorusulernerani eqqissiviilliortoqalertarpoq. Soorlu eqqissiviilliuleraangat annilaangalertarpunga. Susoqassava, aningaasatigut qanoq issaagut. Ernumaneri eqqissiviilliorneri toqqissisimajunnaarneri misigilertarpakka. Kristinap isertuutinngilaa nammineq atuisuunngikkaluarluni akuersaarluni isaasalerlugu atuisooqataasimagami. Ikiortarpara soorlu ilaanni eqqissisimaniassagatta ila akissaanik tunillugu imaluunniit arlaatigut iliuuseqarluni. Tapersersorakku tassuunaatigut ikiaroorusunnera. Taava atuisooqataasutut inissisimavunga. Tassami uanga nammineq toqqissisimassaguma pinngippagu toqqissiviittussaagatta. Ikiaroornartoq nunatsinni akisuumik tuniniarneqartarami ilaqutariit aningaasaqarnerannut sunniuteqartartoq Kristinap ilinniarnermusiaqarnermi nalaani ingammik malugisarsimaqaa. Imminuinnaq eqarsaatigilluni tassani pisarpoq. Taamaaseriarluni suutaarukkuni taava uagutsinnut sunniuteqartarpoq immaqa isumalluutinngorluta. Kristinap aalajangiusimajuarsimavaa piumasaralugulu ikiaroornartumik atuisoqartarnera qitornamik takussanngikkaa. Isigitikkusunngingaarakku. Kisianni qanoq arlaatigut sunniuteqartarsimassaaq pinngitsoorani qitornatsinni. Imatut annerusumik maluginiarujussuarnikuunngilara pissutigalugu atuinialeraangami angerlarsimaqatigiunnaartarpaatigut. Ikiaroornartumik atuisup pissusilersornermigut allanngorsinnaasarnera Kristinap takusarsimavaa. Atuisoq ikiaroonngileraangami uniffeerussinnaasartoq nalunngilaa. Ikiarooleraangamili eqqissisimanerulersarluni. Tujorminartorujussuartut misiginiajoraluarpoq angerlaraangat ikiaroorsimatilluni. Taava eqqissiallattaramik. Taava iluallaatigisaramiuk pisimagaangamik. Taamaasigaangami aatsaat soorlu uagutsinnut iluareqqusaalertarpoq. Asanninninni aatsaat takutinniarlugu qanilaarniakujulerluni pisarami. Taava taanna pinnginnerani imatut pissuseqartarami. Perusungaaramiuk uagut puigorluta isumalulluni kamaqqajaalluni pissuseq taanna atorsinnaasaramiuk. Taava allaat ima pinikuuvugut, ikiarooraangami ilaanniluunniit ajoraluartumik nuannernerusarput misigititai eqqissisimanerusarami taavalu asanninnerusarluni. Kristinap nuannarivallaanngikkaluarlugu peqqissimissutiginnginnerarpaa ikiaroornartoq pissutigalugu aappariinnertik akigisariaqarsimagamiuk namminermi ikiaroornartoq akuerinngisaannarlugu oqarpoq. Oqaannarsinnaanngilanga tassa ikiaroorunnaarnanga, taannartaa paasinikuuara. Allatut ajornaqaaq inuttut akuerisariaqarakku. Kisiannili uanga nammineq imminut illersussaguma qinigassarisimavara qimaannassalluta. Sapaatip akunnera 22 pujortarnaveersaartitsinermut akunneritinneqarmat Kristina saqqummiigami nammineq aqqusaarsimasanik siullermeerluni tamanut ammasumik oqaluttuarpoq. Neriuutigineqarpaami namminermisut misigisaqartoqassanngitsoq. Misigitikkusunnanngeqaaq taamaattumik inooqateqarluni nammineq atuisuunani atuisumik aappaqassalluni nuanninngilaq. Ikiaroornartup nunatsinni atugaanerujussua ammasumik eqqartorneqartalereeraluartoq suli ajornartorsiutaavoq annertooq. Kristinap kaammattuutigaa paqumiginagu tunuarsimaaratalu oqallisigisariaqaripput atuisoq isornartorsiuinnarnagu akueraluguli. Imaanngitsorli akueriuaannarlugu. Nammineq nalunngisaqarnerarpoq atuisuunerani akuerisimasaminik atuisuujunnaarnissaanilli tapersersukkaminik. Millisikkiartuaarusaarnikuuaa. Aatsaat taamatut akuerineqarluni pigami ima takujartulernikuugamiuk ilumut taamaattussaanani. Imatut pigaluarutta unitsinniaruk ajorpoq. Qanoq killormullu sooq pisoqartarami pigaluttuinnarluni. Uanga taanna inooqatinnut maluginikuuara. Killormut pinikuugakku unitsinniaruk taamaammat killilersorlugu. Taava taamaasilluni pigaluttuinnartillugu. Uffa massa akueriinnagassara immaqa naggataatigullu unitsiinnarsinnaasimagaluara. Kristinep kinguliaa ilanngunneqanngilaq, aaqqissuisoqarfimmiilli ilisimavarput. Kristinep oqaatigaa saqqummiinissani pillugu ilaquttani aapparisimasamilu ilaqutai ilisimatereersimallugit. Tamakkuuppullu takutissinnaasagut, tulliani ataasinngorpat takuteqqikkumaarpugut, qujanaq isiginnaaravit.